Brdo iznad mora prostrlo je stine i čuva od zgora breljanske zidine. Z Biokova striže bura lozu škrtu i uz more bliže masline u vrtu. Rvali se pređi prot bure i tata, noseći na leđin sveti križ Hrvata. Na kopnu i moru, ribar i ajdunci gledali su zoru s krunicom u ruci. Evo i nagrade za sve trude, muke, sveti Stipan dade blagoslov u ruke. Stara berulija cvate punim cvatom, žarko sunce sija i zrcali zlato. Leti galeb bili pokraj mora čista, vila sva u svili ponad brela blista. Ptice poje gajen uz brnistru žutu, jel to hodin rajen il sam tek na putu. A kad uzgor krenen, blaga iskra vrca, kad dite se prenen užarenog srca, jer mi svitli svitlost crikvi i kapela. Vapim Božju milost vratit se u Brela.